Majita, siyancokola bafethu. Bafana Bafana iya World Cup 2026. Ya, izinto zinhle, izinto zahlangana bafethu. Bafana Bafana bafumane result egrand namhlanje engakhange idlale kwa udlala. Egrupini yethu eyona nja inkulu phaa kule group yethu, iNigeria, idrope ii-points again namhlanje. Idlale, so Nigeria ngoku ine-two matches and then two draws. Nenye team apha estrongo, izi-underdogs, iZimbabwe, nayo idrope ii-points. Bezidlala zoyi-two Nigeria neZimbabwe, phinde zadrosha, adroshile amajita. IZimbabwe izi-underdogs apha, astrongo futhi amajita. Nabantu abafana noNakamba phaa emidfield, Munetsi, uMarshall Munetsi lo dlalela i-Orlando Pirates, top player ngowaseFrance. UNakamba udlala i-England, udlala Luton Town, so strong iZimbabwe. Eback kuTeenage Hadebe udlala i-US, top quality umjita. So leyo iba iZimbabwe drop ii-points, Nigeria drop ii-points, we-grand for South Africa. Bafana Bafana, izinto ziyahlangana, izinto ziyalunga. Sure, sinintsi isipani sesifike senziwe kuse-early, but ke kuse akho nto iwrong ngoba celebrate i-moment ngoku ise-grand, understand? Sifumane i-confidence ngoku, confidence ibalulekile ebholeni. So Bafana ine-confidence. Tuesday idlala neRwanda, eyona team iweak apha kule group compared to iLesotho. Ya, zona Lesotho zona teams ziweak apha egrupini, understand? So dlala nazo iRwanda Tuesday away. Meke sifocusile, basiwinile la game, 6 points, you understand? And then soba ne lead yela way ye 4 points if sityile iRwanda Tuesday. We-grand leyo ke manje. And ngamfuna ujonga ngoku ezinye ii-games in terms of ilanduza igroup yethu after le match eRwanda. So iwe izokwenzeka is sodlala nekhe neRwanda Tuesday and then hopefully sayitya, and then match elandelayo sohamba si-away eNigeria ngolawe ngoJune next year. Izoba nkulu le break after Tuesday because sodlala i-AFCON ngoJanuary, and then ilandelayo izoba ngoJune ke manje, hlale ne-Nigeria again, World Cup qualifiers eNigeria away. Nigeria izobe under pressure kula game after idrope 2 points, after idrope i-4 points, izobe under pressure le game because ibidroshe i-first game yayo against iLesotho, yadrosha i-second game yayo against iZimbabwe. Iyobe idlala home, pressure izobe high, and yazi Nigeria mos i-media yaphana, nee-fans aphana soloko ziba too much on the team, and then lo iyathanda uaffecta i-team yeNigeria, i-Super Eagles. So izawuba yi-advantage for thina kulaa match. Thina sizoba under pressure, sizofuneka sikhiphe istructure sethu, sidlale i-result bone. Sinazo ii-players experience, siqhela udlala i-CAF Champions League, siqhela udlala against 70,000 fans bone. Siyazi uba zeziphi ezo players, siyazi uba kudlala iphi team, siyazi la atmosphere. So much suppose zizawuba grand phaa eNigeria ngoJune. Singathola i-draw and then ibonus sithole ne-win, understand? INigeria sizophinda izapha SA. So ya, isikhathi sigrand majita for Bafana Bafana ke manje. In terms of i-more games apha kule group, after la match eNigeria sidlala home against Lesotho. So imagine if siyadrosha Nigeria okanye siyitye phaa and sihlala neLesotho SA ngolawe ngoMarch. Siqala sidlala neZimbabwe, sorry, after iNigeria sidlala neRwanda Tuesday, and then ke ngoku seNigeria nesithole result phana grand. Then after lo game sidlala neZimbabwe at home ngoJune, the same week sidlala nayo iNigeria. So yeah, kuse at the moment izinto zigrand bafethu, especially if siyawina Tuesday. Manje funeka winile Tuesday, sibethelele i-points ne-lead apha kule group, and then ekugqibeleni siphele sisiya kwi-World Cup for the first time in 12 years eCanada, Mexico nase-USA nge-2026 bafethu. Otherwise Bafana Bafana sikhathi sigrand, i-fans South Africa ngoku phinde iyaconnecta again South Africa neBafana Bafana again, izinto ziyahlangana bafethu. Nina bafethu nibona njani yonke le weni? Cinga ntoni? Basincokola phaa ii-comments bafethu. Bafana Bafana iyabuya boy. If yaqala udibana nechannel le-content, cofa subscribe ezantsi, kuloo ndawo bhale subscribe, cofa phaa zithole videos. Botsho bafethu, Bafana Bafana.